But Pinky likkle bredda, yuh know. Mi a walk pon di road, di man, everybody a seh, "Mi hear seh yuh go down a Pinky yard, go check Pinky yard." Bredda, mi think a mi one. Watch out. Hey, boy, this. Yeah, come here. Don't move, yuh know. Grab it. Grab it, boy. Yeah. Weh yuh a walk and a tell everybody seh wi go a Pinky yard? Mi too. Yuh tell dem seh mi go down deh too. Yeah, yuh did a Pinky. Yuh want mi have it trade a phone to mi sister Pinky. Yeah, Supreme and him name Anonymous. So yuh see mi down deh? Yeah, yuh did inna one black shirt. Yeah, him did inna War Kicks. Yuh tell people seh a War Kicks mi drive for. So what if a War Kicks mi drive? No, mi just memba yuh from dat day. Oh, oh, oh. Yeah. And yuh did inna one brown slippers. Yeah. Look like a did thief yuh thief, 'cause it never did a fit yuh good. Yuh know seh a true dem a talk, him mouth buss. Him mouth buss, yuh know. Him mouth buss. Him mouth buss. Like pipe. A true. So yuh hear mi a seh no? Hold on. Sister seh, eh? Hold on. Yuh sure seh yuh see wi down deh? Leg off him. Yeah. Leg off him. Yo, fix him shirt good. Let mi grab it fi yuh. Thanks. Yuh see mi? Look pon mi good now. Yuh see mi go check Pinky? Yeah, whole heap a time yuh come down, so much time. Yuh see mi go check Pinky? Yeah, nuff time. Yuh see mi go check Pinky? Yuh see mi go check Pinky? Thanks. Eh? Yuh see mi go check Pinky? No? Oh, oh. Yuh see mi down deh too? Yuh see him down deh? Oh, oh, oh. Mi sister tell mi nuh fi talk to stranger. Oh, oh, yeah, man. Go on. Go on a Pinky. Yuh come back to mi yard again? No. Alright. Tell Pinky mi a check her later.